umukuru w'igihugu cacu arashobora kugenda bugirire ntihagire n'amatohoza aba ntihagire ikintu na kimwe kibwigwa abarundi iti vyageze gutya na gutya. Ico kibazo rero n'ubu ntikiratora inyishu. Twebwe mugambwe Sawanya-Frodebu twabivuze tukabisaba tuti ntivyokunda yuko umukuru w'igihugu yicwa izuba riva hanyuma ntihabe amatohoza akomeye agakogwa na ONU shiramwe mpuzamakungu, kuko ico n'icaha gikomeye cyane gose ONU ishobora kugira ko amatohoza canke ibihugu vyo nyene vyabuze bigakora amatohoza agaragara. Icambere twibaza nuko muri ibi bihe biheze twarabona yuko hagati y'u Burundi n'u Rwanda imigenderanire ntiyari imeze neza na gato, bikagora rero ingene nkumbure hokorwa amatohoza ku kibazo kiraba ibihugu bibiri. Ubu rero ko ivyo bihugu bitanguye kurondera imigenderanire myiza, ibibazo bikomakomeye mwe n'ivyo ntibashobora kubisigaza inyuma. Ikindi naco kirashobora kuba kiva ku mareta yagiye arahaja zitari zifise inguvu, uburyo, ibintu bimeze gutyo. Twe tubishaka, si twe tuvyikorera, ariko ndibaza yuko abarundi bose babishaka. Kugira rero binyaruke, icambere na mbere nuko abarundi bose babisaba leta y'u Burundi ku mugaragaro, hanyuma leta nayo igaca ikora ibishoboka byose kugira ngo ije hamwe na leta y'u Rwanda ico kibazo bagishire mu bibazo biteza kwigwa. Nibaza yuko iyo bagiye guhana atari guhana gutyo gusa, hari ibibazo baca bashira imbere, ibibazo dutezwa kuvyiga. Nico rero nikije mu bibazo bategerezwa kwiga, hanyuma iyo bizi ibibazo baraheza bakabwira abo batwara abene gihugu abaturage cya kibazo iki n'iki twashise kuri iki. Nico rero nuko dushaka yuko cyo